23, Mike Sillaster. Number 19, Aladin Džižić. Number 9, Stefan Djukovic. Number 34, Kristof Kägo. Ja meie kapten, number 8, Maxim Papanov. Jätkä Tallinna Kalevi vahetuses. Number 1, Mattis Niinevu. Number 28, Alen Stepanian. Number 4, Aleksei Savitski. Number 13, Lauri Välja. Number 20, Egert Hintare. Number 2, Nikita Tselene. Ja number 14, Hans Christian Hansfeld. Jätkä Tallinna Kalevi peatreener, Frank Pernat.
Bravo, Trip K! Ajuti, cartonia che mi ha cercato! Dove cuccia? Non vai a Luca! Don't look in there.
Thank you.
Õhtus, kallid jalgpallisõbrad, täna Tallinnas toimub peale meistrite liiga mängu, eile kaks mängu, üks neist on karika mäng Tallinna Kalev ja Infonet ja teine on FC Flora Tuvel ja Narva Trans. Hetkel on praegu siin seis 0-0. Suur aitäh tele kahele. Tele kaks on seal loodus. Hetkel meil seis 0-0 ja ohtlike momente veel ei olnud sündinud. Teega on Soccerneti reporter Alex Teperin, minu nimi. Nii Infonet kui ka Kalev täna mängivad oma parimate koosseisudega. Eks siis, kes ei tea neid, ma kohe siis ütlen, kes täna platsil on. Nii siis, Tallinna Kalev, nr. 89, Daniil Savitski, nr. 7, Daniil Vaskisevui, nr. 15, Mikk Sillaste, nr. 5, Son Wallen, nr. 11, Laenul viivi Johannes Kukeval, nr. 12, Martin Tšekodaev, nr. 23, Ats Sillaste, Nr. 19 Bosnia legionär Aladin Šišić, Nr. 9 serblane Stefan Tripkovic, Nr. 34 Risto Kägo ja Nr. 8 Maksim Paponov. FC Infonet täna järgmises koosseisus Nr. 1 Matvei Ikonin, Nr. 2 Andrei Kalimulin, Nr. 4 Vladimir Avilov, Nr. 6 Vladimir Kohtunovic, Nr. 10 Eugeni Gurtšov-Gulians, Nr. 11 Manušo, Nr. 14 Martinov, Nr. 20 Maksim Lipin, Nr. 22 Trevor Elhi, Nr. 38 Konstantin Ahk ja Nr. 77 Vladimir Malinin. Kohtunikud Mikko Vopart, Silver Kõiv ja Eigo Palgand. Ilmad on täna Tallinnad sellised, et võib olla hakkab vihma sarama. Aga naaseme siis mängu juurde. Hetkel palliga Aladin Šišić.
Pikk sööit vasakule, kus jookseb täna Martin Tšekotaev. Ja hetkel mingit ohtlikku olukorda ei ole. Infonet pidas laupäeval mängu Kaljuga, kust selles mängus ta tuli üsna hea tulemusega 1-1. Ja Tallinna Kalev mängis reedel Sillamäe Kaleviga võõrsil ja kaotas 0-2. Nii, vaatame täna karikamängu. Ja järgmises voorus, ütleme nii, et järgmine etapp siis viib kokku selle paari võitja ja Kohtla-Järve jalgpalliklubi Järve. Palliga hetkel Kohtunovic. Ma liinin tagasi Igoninele. Ja see söödab Ovilovile. Avilov keskele Malininele, seal pikk Martino. Mingit kombineerimist ei toimu, pressib Kalev täna hästi, kuid palli valdab kõige infoneid. Kohtunovic, Lipin, pikk pall paremale. Ja peab tulema tsenderdus, aga ei tule ja Tšekotaev saab palli kätte. Palliga Risto Kägo, kuid Malini selles võistlusest tuleb võitjana välja. Infonetil täna koosseisus puudub Aleksander Beebi ja see on ainus muudatus võrreldes eelmise mänguga Nõmme Kalju vastu. Omas viimases intervjuus Mikk Sillaste ütles Soccernet teile, et need neli mängijad, kes tulid nii Floras küll, aga praegu tsenderdus paremalt ja Risto Kägo paraku laseb käes hea võimaluse ära. Aga rünnek ei ole veel lõppenud. Atsillaste ei või. Snohtlik moment. Sündis vett tagasi. Vasakul Tšekotaev, Kägo keskel. Kel käib praegu pigem nagu positsiooniline rünnak. Ja tagasi Alex. Sean Wallenile vabandust. Evui. Väga hea läbimurre. Ja kubu. Ja Lipin teeb vea Evuile. Paraku täna infoneti teikult ei olnud võimalik muud moodi midagi peatada mängijat, vaid kullase kaardiga. Noh, vaatame, mis selle sünnib. Sooritama valmis number 8. Maksim Papono. Matu Igonin näitab oma mängijatele, kes praegu müüris on, et Martinov ja Lipin. Kuu poole nad peavad veel paar sammu rikkuma. Ja... Aga ei juhtu mitte midagi. Ei ütleks, et liiga madal tsenderdus, kuid Infoneti keskaitsja oli esimene, kes pallini on jõudnud. No, ja miks illasti reedel siis ütles soccernet.ee-le, et need neile mängijad, kes tulid ülemineku akna ajal Kalevisse laenule. Need on väga head mängijad ja need on väga head tahtmist ja kuigi puudu veel kokkumängu, kuid kindlasti mõne aja pärast see tuleb. Ja Mikk Sillaste usub, et
asjad lähevad nüüd aina paremini ja paremini. Hetkel kuadiopalliga, kuid ei ulatu infoneti number 10 selleni. Kurtso Guljants ja klaarib situatsiooni Kalevi mängija number 11. Sulu seis, ausalt öeldes ma ei olnud hästi näinud olukorda, aga katlen siiski, et Manusso seisus ei olnud paremale liigub pall Manusso Elhile. Elhi ronib siis taasi, tuleb senderdus, madal senderdus, aga ei jõudnud igel ajal. Ratossi number 14 Martinov. Mängitud juba 26 minutit, aga kui nii võtta, siis 100% momente veel tekkinud ei olnud. Mis võis olla selle põhjus? Kas see, et kaalul on rohkem kui lihtsalt mäng või, sest peaks ütlema, et garanteeritult pääseb selle paarivõitja nüüd ka 8 parima sekka, aga hetkel praegu lipin palliga, tuleb vasakult, ei. Evui ja Miks Illas teeb mängivad täna väga tähelepanelikult ja ei lase lipinil edasi. Iga keskvälja all palliga hetkel karistuslöökine minister Konstantina. Ja vaatame, mis tuleb, kas otselöök, palju on üsna palju, umbes 40 meetrit, siiski tuleb korralik senderdus Kalevi travikasti. Ikkagi tuleb senderdus. Suluseis, see oli selge suluseis. Ja selle löögi eest pidanuks Kalimullin kollase saama, aga kohtunik on täna üsna nagu leebe, kus kaarte on vist vaid ainult tõsiste rikkumiste eest. Evui, Sisic, Tšekotaevi suunas. Palliga Tšekotaev. Risto käego väga hea, klaarivad puhtaks infoneti kaitsed. Manusso, Kurtso Guljants. Täna me näeme taas seda infoneti mängu, kus ainult Manusso on ees. Kui kaks mängu järjest, näiteks Transi ja Kaljuga oli Manusoga teiseks ründajaks Aleksander Pevik, siis täna teda ei ole kooseisus ja me näeme seda vana head infoneti. Pikpall või kasti väga hea Papuno lõega peaga situatsiooni teravamaks muuta, likumaks või midagi.
palliga jälle. Või 11. Ja hetkel praegus Manuso sai selle endale. Kui kedagi ei ole, seal infonilla siis ai, milline ohti situatsioon. Ja ainult ime päästis Kalevi väravast. Infonetiinis esimese nurgalöögi. Sooritab nüüd Malini paremalt äärelt. Sünderdus vahele. Pea tahtis saada siis Martino. See teemale õnnestus ja Manuso oli juba kolmandat korda suluseis. Mängitud on natuke rohkem kui pool tundi aega. Seis on 0-0. Savitski. Lahti. Aladin Šišić, kahtlemata kõige aktiivsem Kalevi mängija tänases mängus. Ja noh, sai haiget. Karistuslöök. Või pigem ütleme kohtuniku pall. Fair play ja kogu lugu. Šišić ja Lipin koos tantsimas. Out. Seda. Või karistus löö. Konstantinovki teine katse selles mängus vist tuleb jälle väga enne nagu ohtlik senderdus. Kohe näeme. Üsna madal ja näe vist Risto Käego ja just Risto Käego asub vapralt võitlusse ja võidab palli keegi. Seal vist see on keegi seal keskväljal praegu mõni puhkamas. Kohtunik läheb üle kontrollima, kas kõik on korras mängijaga. Juba valmis arst platsile tulema. Trevor Elhi, Infoneti, vasak kaitsja. Aleksandr Pustov ütles, et Trevor Elhi tema jaoks on tõeline leid ja väga hea, et see mees otsustas jääda Infoneti ridadesse mitmeks aastaks. Nurgalöök ei toonud mingit ohtu ja hetkel taas pikk pall ja vui suunas. Palliga heitab Tšegodajev peale, aga läheb selgelt mööda üle ja nii edasi. Taas pikk pall Manuso suunas. Kurtso Kuljans annab väga ebatäpse söödu oma kolleegile ja Daniele Vui, kes on täna juba jõudnud mängida nii poolkaitses ka Aladin Šišići positsiooni ja hetkel paremal. Ai. Risto Käego tahtis tehnikat näidata. Seda lähest ei tulnud välja. Läh, siis see vii.
Avilo. Taas Malinin. Sööit paremmalle, aga ei onnistu. Ei onnistu jõuda selle pallini. Väga kõrge. Pigem selline tööpäeva lõputempo. Paljud on väsinud. Ja initsiatiiv, ütleme nii. No, võiks olla, et viimased minutid valda seda nagu, vabandus Tallinna Kale. Ja kui taas ma nõsu palliga Elhi ja Lipin, kes tahtis siin natukene ainsad ründajad mängida, pallini ei jõua. Atsillas. Sisitsi suunas. Out. Elhi. Ei voi. Tunovici suunas. Tunovici eksi. Taas out. Siiski otsustad kohtunikud. Nee, seda. Minge viga keskväljal ja nahki kolmas katse. Ekord, no, me pidada, jah, see on isegi peale löögiks. Ja Kalevi kaitsa tegi sellest peale löögist. Ühe nurga löögi kõhmaneetile kasvaks. See nurga löög ei toonud kasu infoneetile ja praegu võistlus ja juba maas ole flipin. Teeb siis selle vea. Põhimõtteliselt mis kohtunik hoiatada, sest Kalevil oli väga hea võimalus rünnata ja siis põhimõtteliselt koos kaaslastega oli väga heal kursil, kuid pint takistas. Ja kui keskele sinna. Seal palju Kalevlasi polnud, aga palliga ei ole. Evui Hatsillaste keskele sinna. Tripkovic on suunas. Tšeko Taev. Mäkel Martinov. Üks Manu Soja, kolm Kalevlast ja Martinove
number 11 TV. Konstantin Nahk, mille ta seekord näitab meile. Kommelsid võita sealt samast. Peale lüüa. Ja tulebki. Ei, pigem see oli senderdus väga ohtlik ja lipin isegi ulatus pallini. Kuid kas jalg oli vale, milliga pall oli suure kiirusega, aga see katse ka nurjus ära. Tripkovic, Tšekodajev, senderdus, ei, selle kahjuks tee, kui uppis tagapoole, lendas see senderdus ja keegi ei saanud aru sellest, mida tahtis Tšekodajev teha. Kalli Mulli. Avilo. Neli minutit on jäänud poolaja lõpuvileni. Võib-olla kohtunik lisab paar minuti, aga paar minutit, aga vaatame siit. Väga ohtlik ja süsid. Ei, liiga tugev oli see sööd. Ja süsid sille ei olnud nii palju kiirusteid jõuda. Kel, pall on imponeeti käes. Kiire rünnak ja see oli ega polnud Maksim Lipin. Eelpool, üks ei põhendustanud peale. Savitski. Mikk Sillaste. Ja kui. Mikk Sillaste ei ole. Aga siin väga tihe kaitse. Kalesot. Risto Käga. No päris seba. Täpne. No võibolla mõte oli hea, aga suuritus. Paraku jätis kõvasti soovida. Kõik palliga jälle, kui kes on kahtlemata koos sisse. No, ma arvan tegelikult ikka nagu ainult Eevõi võib-olla selle esimese poolaja parim mängija Kalevis. Ja ma liinimine teeb Risto väga vea. Kohtunik peab vestlus temaga. Ja hoogu mees. Elhi. Senderdus. Liiga madal. Võib-olla nüüd on sisetsi. Atsillaste. Ja kui. Ei, liiga Martina. Atsillastele. Volen. Väga hea, väga hea tehnika ja Martin Tšekodajev lendab travikasti poole. Kunas kõrge pall Javik Sisicile, aga ei tea. Sisic miski pärast tegelikult ei teinud katseid, et selle pallini kiiresti juurde. Risto Käego jälle näidab oma nii iseloomu ja uskus. Tšekodajev lõõb peale. Igonen. No oslik. Aga sinesest väga tuli tooritus. Siis lõõb peale ja siis tuleb kindlasti ära.
muualla aikun. Mut sit läpi joutamme puulaa ja lõpuvilet. Siis võibolla juha loogilise lõpuni viia infoneid oma plaani. Ei jõua, siis ja võimalus praegu Kalevil. Jälle viga keskväljal. Papoona üle tegi vea siis. Malinin. Ja selle poolaja lõpuvile. Ja poolaeg 0-0, ootame, mida tiimid näitavad teise poolaeg meile. Ma arvan, et võib olla kuskil 7. Noh, jah, tegelikult võib olla 70 või 80. Ja hea võimalus Manushal, aga Mikk Sillas teeb väga vabralt mängi. Nurga löök. Ja jälle Malini. Esimesel poole ajal meil oli, kui ma ei eksi, üks hea katse ja üle jäänud paraku mingi tohtu ei toonud täna. Ja vaatame, mida mees suudab praegu näidata. Üsna hea ja üsna ohtlik ja peaga lööb Martinov. Kurtsio Kuljants lisab. Nah. Ei, veel üks nurga lööb. Või ei ole. Ei. Esimene ohtlik moment. Ja selle autoriks jääb siis Infoneti meeskond. Kaleviga võrreldes oli üks päev vähem, et taastuda siis Infonetil ja vaatame, millises füüsilises seisukorras Infonet selle mängu lõpuminutitel hetkel veel füüsilist jõudu tiimil on. Aga näiteks Paide, kes on pidanud veeksi siis 6 mängu 3 nädala jooksul. Ski võiks olla jah, tegelikult väga hea eeskuju. Pall lendas sisse suunas, aga väga ebatäpne ja üsna tugev tuli see söö. Infoneid vasakule äärel. Seal ees vabu mängijaid ei ole. Manusso, Kurtsio Kuljants, aga nende kõrval ainult mehed. Mustos. Oli Mullin, pikk pall Manusso suunas. Volen. Sisicile. Kohtunovic jälle. Kurtsio Kuljants. Manusso. Ei. Väga tähelepanelik. Mikk Sillasti. Väga hea senderlus tuli praegu paremalt Daniel Vaskesse või. Kui ma ütlen, ja pikka Kasu Tripkovici suunas ja Kalli Mullin lööb. Oli siis sinna üle joone ja nurga lööb Kalevile. Esimene sellel poole ajal Maksim Papono
Olli ka. Kalimulli. Kõige kõrgem mees olnud. Sillaste. Sinna ette poole. Tšogulians. Ja Malini lööb kaugele. Kiirinnaku võimalus oli Kalevil. Vabandus Infonetil, aga hoopis Kalju praegu. Oma värav, oma värav kündiski see. Daniele Vuivaskes. Tema oli selle madala senderduse autor ja Igor End pallini ei ulatunud. Ja praegu kõik õnnid levad. Kui ma jääkse siis Stripkovit. Ja. Kuid mulle tundus tegelikult ikkagi väike põrke oli. Kuid tuli selline informatsioon, et ikkagi Stripkovic on selle värva autor. No, jääme siis uskuma. Kui Stripkovic siis Stripkovic, palju õnne mehele. 1-0. Ja nüüd Infonet peab ründama ja Infonet peab vähemalt viigistama, kuna ühe jalaga juba teises järgmises ringis Tallinna Kalev. Aleksander Pustov siis teeb siis kohe vahetuse. Isegi võib-olla kaks meest korraga tulevad. Platsile. Kohe vaatame, kes need mehed on. Aga pallik on hetkel evui. Evui. Väga hea tehnika. No, esimene on meil täna Smirnov. Number 17. Teine mees on Jevgeni Harin. Ja mõlemad sekkuvad vahetusest mängu mõne minute pärast. Papponov. Evui. Gurtšogulians, aga väga juba õnnestunud see. See oli Manusio Sillastega, see mängib ja tema selja taga oli Martin Tšekotaev. See oli Mullin. Malinin. Lüpin kaota palli. Tripkovitsi mõte oli hea, aga ei olnud paraku seal rohkem mehi mustas. Manusio, väga ohtlik, Elhi! Ja Elhi lööb mööda. See lööb tõepoolest väga ohtlik moment. Väga hea võimalus. Hea skoor 1-1. Kui käi Trevor Elhi, siis viimase nagu otsustava löögega hätta. Ja meil on praegu esimesed vahetused. Tšislav Smirnov, Jevgeni Harin. Ja platsilt siis võtame. Siis. Ja lahkuvad Gurtšogulians ja Maksim Lipin, kui ma ei eksi. Ja Maksim Lipin ja Jevgeni Gurtšogulians, nr. 10 ja nr. 20. Mõlemal täna oli raske. Kuidagi hakkama saada oma töökohustustega platsil. Ja ei usu, et Aleksander Pusto on nende mängu kvaliteediga väga rahule jäänud. Pukeball. Ja dribbling ei, siis oli
siinä mies, kes oli viibis õiges kohas. Atsiljaste, kukepall, kägo, Šešić, väga hea rünnak. Ripkovic on maas praegu. Ja kolmekesi või neljakesi. Saavad kõnetlased selle ohtliku olukorraga hakkama ja pall lindab siis üle külle joone. Ütlen veel kord, et selle paari võitja kohtub järgmises ringis Kohtla-Järve SK Järvega. Ja see tähendab seda, et vähemalt üsna lihtne vastane. See tiim mängib esiliiga B-s ja on hetkel praegu selles liigas viimane. Hannes Kukeval iskab siis Tripkovitsi suunas. Tripkovits väga hea peaga ja oi, väga ohtlik löök Sisecilt ja mees lõi oma vasaku jalaga. Mõnele tundus, et ta oli isegi värva, aga paraku tegelikult ainult külja võrku sahistas see peale löök. Väga ohtlik. Kalju on teisel poole tunduvalt aktiivsem, tunduvalt teravam, tunduvalt parem. Kõmponeid, aga võib see seotud olla. Äkki see isa pukkepäev või tiimi soov näidata, et ikkagi see hooaeg võib lõppeda nende jaoks. Kui me nii sügisel näiteks edasi pääsuga. Veerandfinaali, no siis me seda kõik juba poole tunni pärast näeme. Kalli Mulli. Senderdus. Manusu suunas, aga praegu jah, tegelikult, et ei ole mingit ohtu Kalevi väravale. Ari palliga. Kalevi kaitse tundena väga tähelepanelikult. Kui vaatame natuke tagasi, et siis mineviku sinna mängisid mõlemad Kalevid, siis Sergei Ratnikov kiitis. Aga siin praegu Smirnov. Või peale kaugelt Savitski on kohal. No, ja Sergei Ratnikov ütles, et Tallinna Kalev meeldis talle väga. Aga praegu Šešić. Kaotas palli Kohtunovic. Siis palli Kohtunovic, kus no, selles nagu situatsiooni, kus ta seda ei tohtinud teha. Ja Šešić ikkagi nagu valvis. Veel kord ütlen, et ei anna absoluutselt Kalev täna infonettele tege võimalust midagi orgunnida, midagi luua või kombineerida. Kõik lootusid ainult täna Manusu peale, aga temaga mängitakse väga tihedalt täna kaitses. Ja kuna mees peab täna, ma väga vabandan selle kalambuuri eest, aga mees peab täna väga palju musta tööd tegema. Siis paraku ei ole tal nii palju aega, et olla et tulla see nii värava kõik. Martino, siis tuleb senderdus. Ei, pigem mingi mõtetu sööd
Smirnovile. Ja Kalevil on kiirrinnaku võimalus. Väga hea Popovnab Tripkovicile ja Sisic vasakul, aga ei. Kogenud Kalimullin. Siiski luges antud kombinatsiooni läbi. Ja piirdus Kalev selles rünnakus vaid Audiga. Infonet. Smirnov kauda palli. Ma ei tea, kas liiga märg muru täna, aga Sisic tuleb läbi ja trip Papunov. Ei. Kalev pani Infoneti surve alla. Selles ei ole mingit kahtlust. Daniel Meil kutsub taagi enda juurde võibolla. Vahetus toimub, mis me näeme. Martino. Atsillaste. Väga hea on Atsillaste täna. Ja mõne minuti pärast toimub Kalevi esimene vahetus. Sillega saadi väikene teada on nimelt Nõmme Kalju on kaotus seisus. Teisel minutil vastas oli värava. Ära autoriks oli Sissovski. Siin tuli informatsioon, et Nõmme Kalju juba kaotus seisus Lille külas. Aga meil siin kaotus seisus hoopis Infonet 0-1. Kohtunovic. Martinov. Hea tehnika Martinovilta. Üritas läbi murda, aga see ei õnnestunud ja praegu oli saab netosti kätte Trevor Elhi. Temaga koos ütlem mängib Martin Tšegodaev. Lendab Manusso suunas, aga ja peale Smirnov. Savitski on täna väga nii hea olnud ja kindlal siis püüab. Ja keskväljal Malininile. Edasi Elhile. Sõit on ebatäpne ja Risto Kägo. Oli ka väga hea. Väga hea mäng Risto Kägo. Tripkovic suunas paraku. Ei olnud täpne. Ja hetkel väga hea suuritus. Oli Johannes Kukepallil. Ja kiirrünnakud ei tulnud. Smirnov ja Sisic. Sisic aktiivsus toob Kalevile Audi. Kukepall sinna kaugele. Aga palli saab Manusso ja võimalus praegu rinnata Infonetil, kui Martinov liiga kaua paigal. Siis saab mõtlemas. Praegu sellist teravust ei ole. Infon Manussole. Vaatame, kas out või nurgalöök. Külje ise siis Smirnov jälle. Manusso. Manusso trafikastis. Ei, Atsillaste lööb puhtaks. Tripkovic. Ja kui. Jookseb mööda parema täärt. Aga sõidab tagasi Sillastele. No siis ei olnud mingid head varianti. Sisic. Jätab palli Kägole. Kägo ei näinud, et tema selja taga oli Smirnov. Atsillaste. Miks Sillaste praegu? Vaba ruumi väga palju ei ole, aga
ta tekib, et mõlemad tiimid hetkel kaitses, mis me tähelepanelikud ja pigem kõik mäng ka nagu keskvälja. Infonetil on jäänud 23 minutit, et viigistada. Praegu küll ma ei näe mingit võimalust või isegi nagu ei ole mul hetkel lootust. Viigistab siis Infonet. Manuso ja nahki peale tõrjub Savitski, väga ebameeldiv löök. See oli vist Konstantin Nahk. Ja kes sooritas. No kaugelt ma ei, noh, veel väita, et 22 meetrit. Midagi sellist ja Savitski tõrjus. Ma liinin jälle. Et sillaste. Sisic. Kas jõuab? Jõuabki. Kohtunovic. Lõiballi taas üle külle joone. Aleksei Savitski. Mängu sekkumas. Ja peaga. Napilt mööda. Lenda see pall. Ja praegu vaatame, kas tuleb välja. Ja välja siis Sean Wallen. Ka läbi number 5. Ja siis kaitsja. Tema asemele. Aleksei Savitski. Number 4. Samamoodi kaitsja. Seega kõik vennad on. Ja jõutada väljale vahetuse. Pakub number 5, Sean Whalen. Ja tema asemel väljalt tuleb number 4, Aleksei Savitski. Manuccio juba mängib siin praegu meil kuskil selline pool kaitsis, siis mees pidevalt otsib palli. Ja, aga paraku kulutab liiga palju jõudu selleks ja tundub mulle, et hakkavad nad varsti juba otsa saama. Okei, no, vaatame. Ma arvan, et Infoneti peatreener usub sellesse mängijasse nagu viimase hetkeni. Ja Infoneti parim, nii suurim värava kütt. See on siuke nagu puutumata mees. Ja usutakse, et no, mõnel hetkel ta toob. Infonetile kasu. Lõudud värava näeva. Nurga löök. Ka löök. Ja jälle on väga kõrgel tasemel oma ülesannete täitmisel täna Mikk Sillaste. Väga ohtlik pidi see olema, kuid Aleksei Savitski väga vabralt peaga läks pallile vastu. Infoneti rünnak jätkub. Savitski on rahulik. Savitski on täna hea. Savitski on minu aplaus. Sisic. Vaatame, mida mees võtab ette. Midagi. Konstantin Nakkel tunduvalt rohkem kogemusi
tegelikult siis ütlesin rohkem kiirust täna. Sillaste, Ats Sillaste. No, kas võib ise peale, siit kogel ei julge. Ei või. No, pole paha, nurgalöök. Oli võimalus ja võil peaga lüüa, kui kalli mulli oli kiire mees. Atsillaste, pikk pall, travikasti. See on esimene seal, infoneetu mängija. Ja pall Manuzzo suunas. Manuzzo palliga, siis on super. Arini pool. Risto Kägo otsib, kes seal võiks vaba olla. Tšeko Taevi, mingi trikk pidi sündima, aga nem jõuab oma peaga keegi infoneeti mängijatest ja Kalev peeni veel ühe nurgalöögi. Infoneetil on aga tulemas kolmas vahetus. Ja hetkel vaatame, mis selles nurgalöögis sünd. Paraku ei midagi, aga ei ole neil ees mängijaid, kes oleks siit nii, palli ootel seal kuskil keskringi piirkonnas. Seega palliga endiselt Kalev, Sisic, Kägo. Mõte oli hea. Jälle ei õnnestunud hästi. Ja või Tšeko Taev, Risto Kägo, Martinovile. Siis see pall Martinovi kätte tuleb. Saadab paremale seal Trevor Elhi ja Ats Sillaste. Ja või tuleb kaapi ja Ats Sillaste on jälle kõige tugev mees selles võistluses. Alex Mones, see inimene. Tuleb poole minuta pärast platsile, kohtunikule vastavad paberid üle antud. Me vaatame. Aleksandr Pustov näitab, et meid peate ründama. 15 minutit on jäänud, plus paar lisaminutit. Platsil lahkub Trevor Elhi, vaatame, kes tema asemele hakkab seal vasakul äärel mängima. Nüüdselt läheb sinna. Keegi teine, Avilov, ma arvan, võimalik, et infoneet läheb üle selle skeemile, et on nüüd kolm kaitsjat praegu.
keskpõllal kahtlemata Kale tänab olnud infonitis palju parem. No, ma ütlen nii, et kuigi infonit on kaotusseisus meil, siiski ründab tegelikult vahet pidamat ütleme Tallinna Kale. Tšeko taev palliga. Tema ka seal, seal läks moones. Tripkovic. Aga ei olnud midagi siin ohtlikku. Igonen Kohtunovicile. Palliga Risto käekoob väga hea oma kehaga. Varjab mees täna palli. Sisic. Siis sinna paremale Tšeko Taevi suunas ja vaatame, mida Tšeko Taev teeb. Ja see Tripkovic sai palli enda kätte. Kas oli see lõeg või hoopis senderdus, ei tea. Aga Ikonen püha palli. Kalevil veel üks vahetus. Varus. Nüüd on olemas. Nii et... Jooski isegi prognoosida. Tuleb välja. Malinini. Kotsi. Palliga hetkel Kohtunovic. Ja... Tripkovici preising viis. Selline, et palli sai kägo ja hetkel palli ka Sisic murab läbi, üsna ohtlik. Ühtleks peale löök, kes 8-9 meetrit oli see vahemaa nagu väravani ja Igonini värava paremasse nurka. Nurgalöök. Popponov võit ei kiirusta. Mängil on jäänud 11 minutit pluss neid kompenseeritud minutit. Manuso mängib nii kaitses kui ka ründe. Kukepalli. Tulme nii senderdus. No. Igonin tõrjub. Ja saab palli kätte. Jälle Manuso. Aleksei Savitski. Tšeko Taev. Aga mängis Moones. Moones tuli võitjana. Kohtunovic peik palette. Peaga edasi Manuse suunas. Martinov. Ja väga ohtlik karistuslöök. See oli, kus Aleksei Savitski tegi Manusele vea. 17 meetrit väravani. Selle kaaretsoonist tuleb see karistuslöök. Infonetil on see, mitu inimest, kes oskavad. No nii, sooritada, et siis vaatame, kas nahk või kallimullin lipin on juba varumeeste pingil puhkamas. Ja ma näen, et Konstantin nahk. Kalevil siis müris, ma eksi. Uus inimest. Savitski praegu näitab paar sammu paremale. Väga hea. Sest tema ja ootame, millega see olukord tõb. Konstantin Nahk või müür ja Daniil Savitski. Ja üks-üks Konstantin Ahk. Konstantin Ahk, kellel esimesel poolajal oli meeksi viis võimalust. Viigista skoori. Üks-üks väga ilus värav.
lindas otse paremasse ristnurka. Ja Savitski paraku ei olnud tal mingit võimalust oma meeskonda. Ja Tallinna SV Ihmanet on seisu viimistanud 1-1, autoriik Pekar 38, Konstantin Nahv. Üks üks ja kõik selles karikamängus. Siis nagu otsest peale. Smirnov. Kohtunik näitab, et peab siis tõsis nagu sisse viskama kukeval, kuid mulle siit tundus, et hoopis sisse oli viimane, kes palli kulutas. Ja praegu Papona protesteerib. Tal ei meeldi, mida kohtunik näitas, et ja praegu Paponov saab siis kollase kohtuniku otsuse lõppimatuse eest. Selles mängus on see teine hoiatus. Ma aga vandan kolmas Kalevi oma teine, et siis 10. minutil Stefan Tripkovic esimese kollase kaardi ja minuti pärast Konstantin Nahk. See on nüüd praegu Maxim Papponov. Tripkovic mängis käega. Kohtunovic palliga, teda pressi praegu. Šišić eksib sillaste. Manuso võtsil. Pristo käego. Ja pall on praegu Manuso käes. Ei, mees libastus ise. Sillaste, Šišić. Keskkõljal praegu Tšekodaev. See oli ainuõige õige otsus. Alekok arenal endisel 0-1. Kell 1-1, loodame, et Kalju võtab. Eesti on väga jõhker viga Kohtunovicilt, kui Vile oli vaid kohtunikul ja Risto Kägo. Mites midagi meile siin, mida kasu tootanud maadlejad. Senderdus. Moones senderdas, kuid Manuso. Manusel oli, ta ei olnud väga heas positsioonis, et tema peale löögis tuleks mingi koht tulnud Kalevi väravale, kukeval Šišićile. Šišić kukepalliga mängi. Risto Kägo palli nii ei ulatu ja infonetil kiirunnaku võimalus. Šišić esimene lööb sinna ette poole Tripkovitsi suunas Kohtunovic. Näha on, et pall landis ikkagi nagu lisa juudu infonetile. Tiim üsna aktiivsemaks muutunud. Papponov Tripkovitsile. Tripkovitsile Kalimullin. Kalimullin viimasel hetkel jõuab mees. Jõuab mees puhtaks lüüa ja nurkalöök. Vaatame. Papponov. Manuso peaga. Lõi palli taas üle joone ja järgmine nurkalöök.
meil on vahetus. Kalevi number 13 välja tuleb sisse. Aga juhtub see pärast seda Risto Kägo nurga lööki. Kohtunik praegu vestleb Evu ja siit ma ei näe ka Konstantin nahkiga. Ja palli sai infonet ja siis üritas väga ohtlikult maa niita. Hetkel tuleb see vahetus. Siis see tuleb välja. Ja välja Risto Kägo. Ja Joika Tallinna Kole teeb oma teise vahetuse. Kõik vahetused on tehtud. Risto Kägo, tema asemele väljakule number 13. Lauri välja. Kohtunovic. Kõik pall sinna trahvikasti Manuso suunas. Number 9 Harin palliga praegu. Temaga koos Danile Vui. Oli, jälle saab keegi infonetlases ja ohti. 2-1, 2-1. Värav ei millestki. Vjatšislav Smirnov on selle värava autor. Tüksi jäetud seal. Suusid tegelikult viivuks. Üksi jäetud Smirnov kasutas oma ainsa võimaluse ära. Ja nüüd juhib hoopis infonet 2-1 ja mängida poolteist minutit jäänud. No võib olla kohtunik veel paar-kolm minutit ja praegu väga keeruline see olukord Kalevile, et võiduseisus on saanud kaotuseis. Tallinna FC Infonet on kohtumist läinud juhtima 2-1. Välja teeb ja Martinovile. Praegu aeg on Infoneti sõber. Ja kindlasti mees vajab ka, ütleme nii, arstiabi. Ei vist, saab kuidagi oma valudega nagu ise hakkama. Kõik aeg läheb. Ja praegu peab oma viimasele rünnakule asuma hoopis Kale. Mitte infoneid. Smirnov palliga. Teeb talle vea Miks Iljaste. Või, aga vabandan, see on Lüpin. Mitte Lüpin, siis Smirnov. Tegi vea. Kukeval Sillaste Mikk Martinov kiirünnaku võimalus. Hea tehnika. Infonetlastelt ta murrab läbi ja üks olukord ei sellest ei mis ei pruugi penalti tule, aga tuleb penalt ja Savitskile otse punane kaart. Issand, mis toimub. Minu arvates tegelikult ei olnud seal mingit penalti lehna. Aga elu on selline, kallid jalgpalli sõbrad. Ja mis veel, kas veel mingi vahetus? Seda ju ei... Ma praegu vaatan üle, mitu vahetust on jõudnud Frank Bernhardt teha. Siis Eesti jalgpalliliidu koduleht. Mulle selles nagu abiliseks. Ikka jah, teikult kolmas vahetus oli Kalevil olemas ja Niine Puu siis, kes tuleb välja, siis Aleksei Savitski. Mõlemad Savitskid on nüüdseks platsilt lahkunud.
ja Jõhkadaline Kalev teeb vahetuse. Väljatud lahkuv number 4, Aleksei Savitski ja tema arasame väljakule number 1, Mart Mattis Niinepuu. Milline draama, ma ütleks, olid jalgpalli sõbrad. Hea mäng Kalevilt, kui lausa 10 minutiga muutus kõik. Kuid 10 minutiga tegelikult lõi infoneid kaks väravat ja praegu on hea võimalus, et jõuab ka kolmandani. Manuzzo. Või Niinepuu. Ja Niinepuu Sergio! Sergio peab püüa palli. Ohlik mäng Manuzzol. No see... Sergio peab kindlasti andma Kalevile lisa motivatsiooni ja lisa jõudu. Ja siis vaatame. Mängida on jäänud vaid loetud minutid. Evui. Pikk paletti, aga väljak on liiga libe. Ja palliga jälle infoneid Smirnov. Smirnov siis kellele? Vist Moonesele, seal nakk, no, vanakala peab, aga siin ei suulu seis, kindlasti suulu seis. Kukeval käsib siis, vabandust, Niinepuu käsib Kukeval minna sinna ettepoole. Tripkovits peaga saadab palli edasi trafikasti, aga paraku Kukevalilt väga hea. Peale läheb kaugelt, aga läks vist poolteist meetrit väravast mööda. Ei oska praegu öelda, palju kohtanik otsustas ka lisada, aga see ei usu, et seda liiga palju olnud. Tegelikult keegi täna Ida-Tallinna keskhaiglaabi ei vajanud. Seega tegelikult kõigest, ma arvan, 2,5 minutit. Ja vile, aga see ei ole veel lõpuvile. See ei ole veel lõpuvile. Ja nüüd see kõlabki 1-2 väga dramaatilises mängus Speedy Kalev kaotuse vastu võtma. Aitäh teile, kallid sõbrad! Teiga oli Sukkerneid teie reporter Alex Epperin. Ja vaadake praegu seda euromängu Nõmme Kalju Põlse. Nägemist!